Değerli hanımlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün hanım dilendi, bey beğendi motifini yapacağız hep beraber. Motifimi yapmak için kullanacağım ip Alize Cotton Gold. İpimin özellikleri böyle. İsterseniz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Büyük yumağın yarısı kadar olan Alize Cotton Gold iplerim. Bu şekilde 4 çeşit ip aldım arkadaşlar. Renkleri birbirine uydurmaya çalıştım. Tığım Kartopu marka 1 numara 1.9 milim demir tığ. Ben bu tığlara alıştığım için bununla örgü yapmayı çok seviyorum. Evet, ipimi parmağıma doladım. Kısa tarafını ipimin alta getirip tığımı geçiriyorum ve 5 zincir çekmek üzere ilk ilmeğimi oluşturuyorum. İkinci zincirim, üçüncü, dördüncü ve beşinci zincirimi çektim. İlk başladığım yere geri döndüm ve kaydırma yöntemiyle birleştirip güzel bir yuva oluşturdum. 3 zincir daha çekip ilk trabzanımı oluşturdum ve yuvanın içine tığımın üzerine dolayarak batıyorum ve ilk trabzanımın yanına ikinci trabzanımı da yaptım. Şimdi üçüncü trabzanımı yapıyorum. Araya 2 zincir çekiyorum ve diğer 3 trabzanımı yapıyorum şu anda. Ve üçüncü trabzanımı da yapıp 2 zincir çekiyorum. Şimdi 3 trabzan daha yapacağız. Bu yuvanın içinde 3 trabzan 2 zincir, 3 trabzan 2 zincir, 3 trabzan 2 zincir diye böyle 4 köşeli bir motif başlangıcı oluşturmuş olacağız. İlk başlangıçtaki ipimi de yuvanın içine trabzanlarımı batarken gizliyorum. Evet, 4 kutucuktan oluşan motifimizin başlangıç aşaması böyle. İlk başlangıçta trabzan saydığımız 3 zincirimiz vardı. Onun en tepesinden kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum ve kaydırma yöntemi yapmaya devam ederek zincire kadar gideceğim. Trabzanlarımın üzerinden tek tek kaydırıyorum ve zincirin üzerine gidip son kaydırmamı da yapıp kilitliyorum burada ve ipimi kesiyorum. Bu şekilde kapatıyorum çünkü daha sağlam oluyor benim kanımca böyle. Herkes farklı şekilde bitirebiliyor bu kapanış yerlerini. Ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. İlk başlangıç ipimi keseyim ve sonrasında ikinci renge geçeceğiz. Şimdi bakın çok tatlı bir başlangıç oldu. İkinci renge geçerken bitirdiğim yerin bir önceki yuvasından başlıyorum. Evet, ikinci renk ipimi geçirip bu tarafa alıyorum ve bir zincir çekiyorum. Başlangıç ipimi de diğer ipimin üzerinden bir tur dolaştırıp sağlamlığı için o şekilde gizlemeye devam ediyorum. Ve örerken de trabzanlarımızı yaparken de üzerinden gidip biraz daha sağlam olmasını sağlayacağız. Evet, ipimizi gizleyerek alttan yürütüyoruz. 3 trabzan yaptıktan sonra 2 zincir çekip aynı yere tekrar 3 trabzan yapıyoruz. Burası motifimizin köşesi olacak. Evet, burada ipimizi yürütmüştük alttan. Bundan sonra yürütmeyeceğiz. Bu kadar yürütmek yeterli.
Şimdi zincir çekmeden direkt ikinci yuvamızın içine trabzan yapmaya devam ediyoruz. 3 trabzan yapacağız. İkinci köşemizi oluşturmak için. İki zincir çekiyoruz. Ve yine aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyoruz. Trabzanlarımızı yapmayı bitirince zincir çekmeden trabzanımın tepesinden hemen karşı tarafa geçiyorum ve üçüncü köşeyi yapmak üzere trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. 2 zincir çekiyorum. 3 trabzan yapıyorum aynı yuvanın içine. Dördüncü yuvamızın içine bir tane trabzan yaptım. İkincisini yapıyorum. Üçüncüsünü yapıyorum. Ve 2 zincir çekip dördüncü köşemizi de oluşturmuş oldum. Aynı yuvanın içine 3 trabzan daha yapıp birleştirme yerine geçiyorum. 1 2 3. zincirin tepesinden birleştiriyorum kaydırma yöntemiyle ve yine trabzanlarımın üzerinden tek tek kaydırarak 2 zincirin üzerine kadar gidiyorum. Son kaydırmamı da yapıp ipimi kilitleyip kesiyorum. Biraz da sıkıştıralım. Böyle güzel, sağlam, muntazam bir motif olsun. İplerimizi de keselim arkadan. Kirlilik olmasın. Evet, şimdi üçüncü rengimize geçeceğiz. Üçüncü rengimize geçmek için bu bitirdiğim noktanın bir önceki boşluk kutusuna gidiyorum. Bu boşluktan bir ilmek bu tarafa alıp yine ipimi sağlamlaştırmak için bir tur dolaştırıyorum. Ve 3 zincir toplamda çekmiş oluyorum. Tığımın üzerine alarak arkadaki ipi de alttan yürüterek trabzan yapmaya başlıyorum. İki zincir çekiyorum ve aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum. Sonra bir sonraki boşluğa geçiyorum arkadaşlar. Bir sonraki boşluğa geçerken zincir çekmiyoruz. Direkt buraya 3 trabzandan oluşan bir kutucuk yapacağız. Ve yine köşeye geçiyorum. 3 trabzan yapıyorum. Üç trabzandan sonra 2 zincir çekip aynı yere 3 trabzan daha yapıyorum. Bir önceki rengin bitirme ipini de alttan gizliyorum burada. Evet, ikinci köşemizi oluşturduk. Şimdi yine 3 trabzandan oluşan bir kutucuk yapıyorum ortaya, motifin ortasına. Sadece köşelerde zincir oluyor. Bu geçişlerde hiç zincir olmuyor. Üçüncü köşeye geçtim ve 3 trabzan yapıyorum. İki zincir
yapıyorum ve tekrar aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum. Evet, motifimi bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Ortaya bir kutucuk ve dördüncü köşeye geçtim. Ortaya bir kutucuk ve birleştirme yerine geldim. Yine ilk başlangıçta çektiğim 3 zincirin üzerinden birleştiriyorum ve kaydırma yöntemiyle köşeye doğru ilerliyorum. En son kaydırmamı da yapıp ipimi kesiyorum. Arkadaki ipimizi keselim. Şimdi dördüncü rengime geçmek üzere yeşil ipimi elime aldım ve yine bir ilmek çıkarıp bir zincir çektim. Arkadaki ipimi dolaştırdım. İkinci zincirimi çekip üçüncü zincirimi de çekip ilk trabzanımı oluşturdum. Şimdi ikinci trabzanımı yapıyorum. Üçüncü trabzanımızı yapıyorum. 2 zincir çekip yine aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum. Köşe kısımlarımızda aynı yuvanın içine hep 3 trabzan sağa 3 trabzan sola araya 2 zincir yapmış olduk. Şimdi burada dördüncü sırada 2 tane kutucuk yapacağız arka arkaya. 3 trabzandan oluşan 2 kutu yapacağız. İlk kutucuğumuzu oluşturuyoruz ve diğerine geçiyoruz. Sıradaki boşluğa yine 3 trabzan yaparak ikinci kutucuğumuzu oluşturmuş olduk. Ve ikinci köşeye geldik. Bu ipimizi de burada gizliyoruz. Üç trabzan yapıyorum ve 2 zincir çekip ikinci köşeyi oluşturuyorum. Şimdi 2 zincir çekip köşemizi oluşturuyoruz. 3 trabzan daha yapıp güzel keskin bir dönüş yapıyoruz buradan. Üçüncü köşeyi de dönüyoruz şu anda. Arkadaşlar motif yaparken tığınızı ve ipinizi kendi arzunuza göre seçebilirsiniz. Evet, yine ilk başlangıçta çektiğimiz 3 zincirin tepesinden birleştirip trabzanların üzerinden güzelce kaydırarak zincire kadar gidiyorum. Burada dördüncü sıra son sıramız olduğu için ipimizi kestikten sonra gizleyeceğiz arkasına. Evet, motifimi ters çevirip bu kalan ipi güzelce gizliyorum şimdi.
Motifimizin arkasındaki ipleri hep temizleyerek, keserek böyle güzel bir görüntü sağlamış olduk. Yani önü gibi arkası da tertemiz ve güzel görünüyor motifimizin. Bu motifle bir sürü şey yapabilirsiniz arkadaşlar. TV battaniyesidir, hırkadır, yelektir, bebek battaniyesidir veya kız çocuğu kıyafetlerinde roba olarak kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün motifimizin yapılış aşamasıyla beraberdik. İkinci videoda birleştirme kısmını göstermek istiyorum. Tek renk iple nasıl birleştireceğiz bu motiflerimizi, onu göstermek istiyorum. İkinci videomu izlerseniz sevinirim birleştirme aşaması için. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen.